Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 14 tarík Disembar 2025. Aijjar hóboror surhí. Rohingyar freedom fighter lorair mukabela Mog hátiyar dóijje dhaiyar luksan. UN or board Gazare modot goríbar faisala. Bangladecót toitta hókumotor hossúr ban Bormar military. Bormar military toiyari lorair húciyari boardor faisala. Arkan State Military Council or hawai jahazor hamla, UN or perecan. Bangladecór BNP zimmadar soforor hefazoti intezamot toiyari. Rohingyar hañsé aros, Malaysia thándar torof tákibor. Aijjar hóboror kúlasa. Myanmar Arkan State Maungdaw elakar Hindal Teknaf doriyar sairor border elakar modde Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjere dhai freedom fighter ARSA de héndilla RSO de ARA hóde ítara miliyana héndilla zibá Mog hátiyar dóijjere dhaiyar gáñthi ókkolor modde zobordos hamla goijjé buli Rohingyar freedom fighter torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtena zibár modde héndilla góndar uore foijjonto becá beci gulir abas óiye de yíanor fúañtena lorai íbar modde hodáñttun hodún moijjé yían sáf gorí zanat no zaileyó héndilla ARSA de Mog hátiyar dóijjere dhail loiyóna ehónor thaimor modde Maungdaw area saidor modde din bodin lorai bec ói bari aiyé de yíanor fúañtena Maungdaw elakar modde héndilla Rakhaing ókkol de oinno koum ókkol beci sintat asé buli hoi. Héndilla Rohingyar freedom fighter ore duniyar torfóttun saf foribólla becá beci kucíc gorédde yíanor fúañtena ehónor thaimor modde lorai óiye de íbar modde Rohingyar torfóttu de Mog hátiyar dóijjere dhaiyar torfóttun hodún moijjé hodún gáil yían duní dhaiyar torfóttun elan no goríleyó lorai íbar modde becá beci luksan ói zaibou de héndilla yó becá beci sinta báfonat asé de yíanor fúañtena nizor Arkanor zobinor hókolla, raitolla, azadire faibolla buli Rohingyar freedom fighter torfóttun lagatar modde lorai gorí zaibou buli yó hoiyé. Yían óiye de Freedom Fighter Myanmar report. Palestine Gazar modde modot foóñsaibolla buli Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahur torfóttun ezazot dibolla buli UNGA, United Nations General Assembly boithokor modde kanun uggúa fas goijjé de íbar modde boardor modde héndilla 17 uore foijjonto vote Palestine Gaza saidor torfóttun faileyó 12wa vote muháleke héndilla Amerika de Israele Gazar muhálek abas vote diye héndilla 19wa vote diya no za buli yó UNGA torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtena héndilla Israelor uore becá beci saf foribólla de Gazar uore zulum goijjé de mabela yíanor uore ICJ, International Court of Justice or kanunore mani zaibolla buli Israelor hókumotore héndilla ICJ de UN or torfóttun húciyari dileyó Amerika de héndilla Israelor torfóttun Gazar uore becá beci bitu de muhálek abas tulédde yían loi mabela hól onot beci muckil asé buli yó hoiyé. Yían óiye de Gaza report. Bangladecót toitta hókumot Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusor hókumotor dhaiyar torfóttun Arkan State Mrauk de héndilla aró zaga ókkolor modde military ye becá beci bom hamla gorédde yíanor uore hossúr ban diyé de yíanor fúañtena Arkan State or modde héndilla zedún community ókkol Rohingya de Rakhaing de oinno koum beggúne héndilla zulumottú basi faribólla buli Bangladecór hókumotor torfóttun becá beci sinta de, perecani de, ar hítarare modot faibolla de Bormar bútore Arkanor modde Rohingya lóti cúru gorí beggúne héndilla zulumottú basi faribólla buli Dhakar hókumotor torfóttun dorhás goijjé de yíanor fúañtena military ye lagatar modde zulum gorédde yíanor uore yó Bangladecór toitta hókumotor dhaiye hossúr ban diye héndilla ehónor thaimor modde Arkan State or modde Rohingya de Rakhaing becá beci zulumor cíkaror mukabela gorá forer buli yó hoiyé. Yían óiye de Dhaka, Bangladesh report. Myanmar Military Council or toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun December or héndilla 18 tarikor dormiyanor mazé decór radar president or bút gorí zaibo buli hoi elan goijjé dé mabala yíanor mazé bútor uore honókiye musibot de luksan foóñsar de óile hítarare kanunor torfótte moutor sáza foijjonto di za de héndilla kanun fas goijjé dé yíanor fúañtena bútor dinor mazé lorai toiyari tákibolla buli military ókkolore, fulic ókkolore Min Aung Hlaing or torfóttun aros goijjé. Ehónor thaimor mazé 2008 or kanunor article pomma 20 loiyóna héndilla decóre hefazot rakíbolla de decót cánti aibólla buli military zimma loiyóna ham gorí aiyér buli yó military chief or zimmadare elan goijjé dé yíanor fúañtena héndilla NCA r boithókot mocuwara goijjé dé zibá lorai nogoríbolla buli raizor uore de héndilla kessú daik ókkole military kanunore nomanina lorai ókkole de héndilla hámla ókkol goríbolla kucíc gorér dé hálot loiyóna military ókkole lorair toiyari tákibolla buli military ókkolore dorhás goijjé military council or torfóttun. Mumkin bútor thaim ibár mazé becá-becí decór bútore hálot hóraf óit fare buli yó hoiyé. Yían óiye dé Myanmar Report. Myanmar Arakan State Mrauk cóoror héndilla hospital odde iskul odde dórmor góror mazé military ye hawai jahaz plane loi jet loi hámla goijjé dé ibát 33 zon manúic moot óiye, 70 zonor uore foijjonto manúic zohómor gáli óiye buli yó héndilla mok hátiyar dóijjore daittor hottún nam loiyóna aziya kanuni elan goijjé dé yíanor fúañtena military ye decóttar uore becá-becí luksan foóñsai aiyér dé éçe bútore héndilla Mrauk, Paundancúer, Ratidang odde héndilla Saituer elakar mazé yó din bodin plane loi hámla gorér dé yíanor fúañtena duniyair torfóttun military re sáza di zaibolla de héndilla military plane loi héndilla Arakan State or mazé hámla goijjé dé yíanor uore zibá mok hátiyar dóijjore dair fúañti bol di aiyé dé zibá KNU daittor hottún military re hosroban diyé dé yíanor fúañtena héndilla military council e lagatar mazé Arakan State e hámla gorér dé ibát Rohingya de Rakhine de oinno koum ókkolor jan mal ókkol hárizar goijjé dé yíanor uore UN or torfóttun furafuri Bormar military re hosroban diyé. Yían óiye dé UN report. Bangladecór mazé 17 bosór baade zibá February 12 tarikot decór radar Prime Minister bút gorí zaibolla toiyari loiyé dé din íbar mazé héndilla zibá Bangladecór sobse decóitta ókkole fosón goré zibá BNP, Bangladesh Nationalist Party r zimmadar furan Prime Minister Begum Khaleda Ziar fua Mister Tarek Rahman zibá 18 bosór uore foijjonto British UK London or mazé musafiri zindigi háraiyé, héndilla Awami League furan Prime Minister Sheikh Hasinar zulumor mazé ziyól háraiyé aij foijjonto nizor góror mazé wafes ai no fare dé yíanor fúañtena ehónor thaimor mazé BNP mumkin decór radar búte ziti fare dé óile Mister Tarek Rahman decór radar boni zaibo buli yó héndilla BNP Secretary General Miss Fakhrul Islam Alamgir or torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtena héndilla December 25 tarikor dinor mazé Mister Tarek Rahman nizor gór nizor decór mazé wafes aibó dé íbar mazé hókumotor de héndilla fura Bangladecór hókumotor daittor hottún miliyóna becá-becí security tight loiyóna híbare hefazot entezam loiyóna modot goríbolla de ar héndilla Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus de BNP dail loiyóna mocuwara goijjé dé yíanor fúañtena December 25 tarikor mazé Mister Tarek Rahman Bangladecót foóñsibó dé íbar mazé becá-becí híbare hefazoti entezam loi saibólla buli yó aros goijjé. Yían óiye dé BNP Bangladesh report. Myanmar Arakan State ottún genocide háiyana héndilla border line e, añçar line e, jañsor line e, Malaysia zobinor mazé foóñsai dé héndilla Rohingya refugee bái boin beggúnor torfóttun Malaysiar bútore ehónor thaimor mazé ekkán ferecanir mabala loi mukabala gorá foré zibá Malaysiar hókumotor de UNHCR or bútore héndilla anbonor de ferecani hálotot soler dé mabalar uore Rohingya refugee ól Malaysiar zobinor mazé asé dé onora beggúnottún húciyar de nela gola de héndilla mabalar mazé becá-becí théng hom don zoruri ar lamba no gorí héndilla hotáre becá-becí cúfai rakí nizor wotonor Arkanor zobinor zulum hái foóñsai dé e Rohingya ókkolottún Malaysiar hókumotor de Malaysiar pablikore becá-becí cúkuriyar sáñte adai gorí thándar sáñte tákon ehón becá-becí zoruri. Hálot ibár mazé Rohingya ókkolottún lamba bari no hoóina thándar torof tákiyena milamici gorí decór hókumotoré cúkuriyaré adai gorí thándar sáñte ham gorón becá-becí zoruri. Yián óiye dé Malaysia Rohingya Report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya foóñsaiya, like, comment, share goróya, hóborolla intezar goróya, Arkan Time ore subscribe goróya, onora beggúnore Arkan Times Media team or torfóttun tehedilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.